Molweni babukele emakhaya kusendimi ke Mthokozisi Getye nimthanda kakhulu ke sisekuyo ke ishow yethu ethi ungubani mhlambe kusasa sobe sifuna ukwazi ukuthi ungubani kodwa ke namhlanje ke sinaye futhi umuntu esizothi simazi sivakashi sethu esikhona e-studio ukuthi sona singubani xa ngaba ke ufuna ukusilandela deep ukuthi kahle kahle kwi-Hola Entertainment kwenziwani just click ku YouTube wakho ukhangele uHola Media okanye ungene Facebook page wethu ukhangele uHola Entertainment andihambi ndodwa ke babukeli bathu sihamba naye ke usekhona ke ubhuti Roberto tata wami kunjani bhuti I'm sure who been ngihostiwe bafethu ndimi DJ Roberto, the one and only bafethu. They call him a Petro DJ. Fethu ndirathi njani? Hey ndiyaphila tata. Ndiyaphila. Kahle kahle apha ungubani. Kahle kahle mina nawe sesiyaziwa. Exactly. Ukuthi kahle kahle bafuna ukwazi thina ukuthi singoba hayi ngibone kanjani. Sinaye umuntu abafuna ukumazi usingaye. Awukhaleli kubathi nje kancinci ababukeli emakhaya ukuthi bahlale sebesazi ukuthi uzabani e-studio. Madoda ngoba apha kule show we always came up with a surprise. So ndifuna yabona abantu babe nala mentality ukuthi thina masa apha siza nathi si blank. Only the producers ezaziyo ukuthi kwenzekani yabona. Even no cameraman no OT mhlambe if ukufota yena akazi naye bakwenzekani. So sizombuza lo muntu ungubani nathi singamazi. Babukeli ke emakhaya njengoko ube nikuyo ishow yenu eniyithanda kakhulu ethi ungubani kusasa izobe nguwe ufuna ukwaziwa kwi-studio iRoberto 9 Enterprise istudio sethu ke esikuso njengangoku sinayo isivakashi ke enizothi nisazi hlala nje mbukeli ungayindawo. Njengoba ke besinithembisile ke ukuthi namhlanje sinasho isurprise yomuntu naye sinothi nithinizo namhlanje iSouth Africa izobe imazi ukuthi ungubani asimazi nathi kodwa ke babukeli hlala nje kanjalo nimamela ukuthi yena ungubani. Mfowethu kunjani? Kuhle kunjani bhuti? Siyaphila tata. Hayi sendivile ndoda ukubuya ndoda iyaphila. Yes masikwamkele kule show yethu ungubani. Ndiqale ndiqhabalake ke babukeli. Lona igama lakhe aziwa ngalo apha asuka khona nguSiphiliso. Abaziwa igama aziwa ngalo elalini yakhe. Kodwa ke on my stage name unganibiza ngokuba ndingubani King Speech. The genre that I do, I'm doing hip hop music, but you can also put me on Afro pop. You can also put me on R&B. I can say I can do anything because na piano you can put me on. Kahle kahle usiphethe zonke. Yeah, I can say I do it all. Nanko ke babukeli esitsho umfowethu uthi ungumculi. Uyayenza hip hop, R&B, angayenza yonke into which means italent yanala lisebenzisayo. Namhlanje ke ukufuna ukwazi ukuthi ngubani nako siphe khona phakathi kwethu enizomazi namhlanje ukuthi ungubani mfowethu njengoba usithi uli artist. Sikhalela ukwazi ba uqale nini ukuzazi ba wena uli artist unothi sentoni ukuze uzibone ba manje ndi artist. Okay. Ndizaqala ngento ukuba the first time I realized ukuba I could be an artist, I was still studying grade 7 at Siwali Junior SS. So in class I used to write songs, you know. And also nakanhleli nje ekhaya ngiborekile I'll take my pen and write songs. So this thing of me of starting writing songs, I was inspired by MT First of Time. I was inspired by him because I remember when he released Manando and Roll Up, I knew to sing those two songs from the start to the end. You know? I knew every single lyric on those songs. So as I started rapping his songs, I realized that I could do it too. I started writing my own songs, you know. So since Lonyaga Loyo, I didn't have people to put me on a studio or something, you know. So I met my friend, or Abeno Putbabo Ebebekula.
ebevana nabani ebevana no-LT, so my friend decided to plug me, you know, kula majita awazi ukuba ayacula. So ndaqala ndadibana nobhuti wakhe o-Option, bandixelela ke ukuba basipana njani, otherwise mna akho nto endayisayo kubo ndangaphathanga nto. Cha, they gave me a recognition, and number 2 banikeza i-chance yokuba nam ndenze le nto bayenzayo, bandifaka egamini namajita. So but ke uqala kwami ukurekhoda ingoma since ndandiqale ngalo nyaka, ndandifunda ngo-grade 7 ukubhala ingoma, ndandingazirekhodi, ndandithini ndisebenzisa amafowuni abo M-Track o-Tune Me, bayazazi ezi apps ezirekhodayo. So ke ngoku first time ndisiya estudio it was on 2020, xa ngaba ndisiya estudio ndayirekhoda ingoma yokuqala eyayithi Ngamandla, and sayireleasa loo ngoma leyo sayifaka kwi-SoundCloud. Sayifaka ku-SoundCloud, laa ngoma yafumaneka phaa ku-SoundCloud. It was my first song. Sasibaninzi ke kuyo. Otherwise, but I was singing the hook also, I was doing verse number 1. Uyithandile umculo. Yeah, ndawuthanda. So uthe xa ubheka kumatalente wonke akhona, wangakhetha acting, wangakhetha ntoni, but what ukubali artist nje liculayo iyona into oqondayo uba yile uyifunayo? Yeah, I didn't choose anything but taking you back kwizinto zoku-actor, you know, in kunale subject le kuthiwa yi-English, ne? Yeah. Phaya sasidla ngoku-actor idrama, and number 2 kube khona i-LO, yathanda usifaka kwi-sports. So when it comes to e-sport, my favorite sport kwakukubaleka and also i-high jump. But again, acting sasiyenza nje for isikolo, siyenzela nje ama-marks, so I was recognized as one of the best, you know. It's powerful. Yeah, in Kumuza back in the days, yabona isiketch sasizidlala yabona esicaweni, yabona ukusweleka kaYesu, uyazibona izinto ezinjalo. Uyabona lanto leya, if uyifumene lanto on a ground level ukuthena i-acting uyithande, diva apha ukuthena uqala ukubhala on an early age semncinane, yabona njalo. So if ufuna ukufihla information ke emntwini omnyama, put it on black and white. Uyabona ngoku ingoma zakhe bengazazi nje abantu, just because uyibhala phansi, siyonqena ukubhala thina, sewubhalile enqena umuntu ukuyofunda, yabona. That's why information yakho funeke, but make sure ukuthi when you write ama-lyrics, you make sure ukuthi uyawa-register first. Yes. To make it awakho, uyayibona njani? Mr. Getye, naku mfethu, what are you saying? Ungubani? Sifuna ukwazi ungubani. Mfowethu, njengoba ke sowuhambile kule route okanye kule journey yomculo, wade sike wayorekhoda estudio. Istudio sakho sokuqala sesiphi? Njengangoku sesiphi istudio sisebenzisayo? So that mna ndingumbukeli ndihlele ekhaya ndinomdla wokuyorekhoda estudio, kufanele ndenze ntoni nantoni ukuze ndikwazi ukuyofikelela estudio? Okay, studio enaqala ukusebenza kuso si-studio sika-LT, sibizwa ngokuba yi-Heavy Sound Record. Yeah. But first time ngiqala ukusebenza kuso sasibrandwe ngokuba yintoni, I forgot the name. But Heavy Sound Record yinto yangoku. So dispanile nomjita almost for 2 years, ibe nangoku sisasebenzisana. This is my 3rd year on the music industry. This is my 3rd year because I recorded in 2020. I already said that. So now, as you can see, Bango Gijima Nabo Kasi guy. Like I met Kasi guy on Facebook. I loved his work. Like of you wish I post his born his nips is a beats his so I was impressed with beats as in that because like that time I met Kasi guy Bentana umculo trap, you know. So I saw that his beats are dope, you know. So ndamdasha umjita sanika na details and then saqala ukuspana last year. Kunangomani producer yona last year. Studio sakhe ke sona saziwa ngoba noni
Pure Imagination Records. Yeah, okay. Yeah. Okay. It's Pure Imagination. Besike seva ngestudio studio Yes. last time Yes, basho yes, wethu yes. edluleyo umfowethu wachaza okay kusho ukuthi ke ngoku istudio AC si studio ke ngoku ama artist apho sayiphekwa khona siyisenza khona ingoma zawo. Yes. Mbukele emakhaya njengoba usive ungukhalela bangumculi awazi bayenza njani nanso ke istudio siyafumaneka uhambe nje uyo recorder kweso studio asibalayo umfowethu iPro Imagination recordings ne. Yes. Yeah siyafumaneka kweso studio mfowethu ngenxa yexesha sihalele ukwazi ukuthi njengoba sokule journey una 3 years kulomculo it's a short time. Ngubani osebenze nabo apha emculweni no not ekuphekeni umsesivile about ukupheka umculo ukudibanisa ukwakha into iphume so ngubani osebenza nabo ke ngoku ekutheni mhlambi nicula nonke zeziphi indawo esenike nahamba kuzo na performa kuzo what are your benefits njengoba sokule industry? So artist esengike nasebenza nazo, it was one of my friends. I call him Swag Kid. He also calls himself Swag Kid when it comes to music. Yeah, Spanile nomjita zininzi ingoma esizenzileyo sobayi-2 and number 2. Ndaphinde ndaspana nabani, spana no Smash Smoke. He was one of the guys I met in high school. Okay. Senza grade 10. Saqala sazanga okay uyacula naye so nami ngiyacula. We introduced ourselves. And number 2, so I decided okay kumele senze ingoma together. And then I worked with Kasika as my producer. I worked with Getye as my producer. I also worked with Junior Greg as my producer. I also worked with DJ Trumpet as my producer. Yo. Yes. It's a lot. Ityebile mntakwethu. Iteketeke ngokudlela uyibona kwami. What I notice siyasebenzisana intwana ze hip hop. Uyayibona that unity ekwi hip hop siyayidinga. Because if you ubheka on our previous show, Kasi guys have been mentioned and he was here. So it means those guys are doing big in music. But recognition abayitholi as much as they need. Ngaba ndiyaxoxa mntakwethu. You're not lying. So andazi ukuthi na intoni thina esingayenza to make sure that those young guys they got recognition as much as they need it. Uyayibona njalo because music wabo to tell you the truth udope kakhulu and futhi they work hard to sustain where they are. Uyayibona njalo so mntakwethu mina I'll just say keep up the good work. Yes. I like your style. You are so representative. Uyazithethela, uyaflowa. Uyabona manthetha nawe ufeel like ingathi na uzibethela just a hip hop song uyayibona into enjalo. So that's what I like about you. Uyabona creative man. Andazi ngathini Mfowethu ukufika nje what are the challenges? Lendlela nihambayo and isupport ekhaya ekuhlaleni ebanganeni even kwi team osebenza nayo ingakanani? Okay, first of all, what I could say, I'm lacking fan base, you know. Okay. I don't have much supporters, you know. Okay. When it comes to my family, when I need money to do something or I want to record, most of the times I receive money from my grandmother. Okay. You know? Okay. She is so supportive. Wow. Yeah, she likes what I'm doing. She has that ambition. Yeah. Like she wishes me that One day. Yes, Because she yes, says that I love what I'm doing. And Eh. all the time when I'm going out home, I always tell her where I'm going. Okay. I always tell her. Okay. Also, there is my grandfather. He doesn't believe in this. He doesn't believe in this. Okay. Yeah, na into akholelwa kuyo kuba umntana wakhe makathini makafunde. Okay. Yeah, afumane umsebenzi based on what
emsebenzi awufundeleyo. Okay. Yeah, so I believe entweni yokuba nje kule generation sikuyo ngoku we don't feel like we should focus more in school in order to be successful. We siyesithini sithanda nje ukuba ube ngumuntu okwaziyo ukuhustlisha, you know. Exactly. Be able to hustle, be able to make money, because what we need is money. Yes. Even though I haven't reached that level to make money with my own music. Okay. Even though I haven't reached that level. But I believe in order to make this successful, I need money first, because I have to pay for the promoters, you know. Also, I have to pay my own music in order to be distributed more on these platforms. And number 3, even though if fan base yami ingaqinanga ke, it makes me hard. It makes me to be difficult to decide to always pay for my own music in order to be in all these platform music, because at the same time ndinalando yokucinga ukuba okay, njengoba mina ndibhatala apha ndibhatala oko ndiyabhatala, like I don't receive enough income, maybe i-profit more than le mali endiinvestileyo ukuze ndifake ezi ngoma apha. So now ndiye ndibonga uba ndiyalekhisha khonapho. So sometimes ndiye ndizibonga uba ndiyadawutha ukuba ndenze loo nto mhlawumbi ndiposte music wam. So ndingathanda ukuba ababukeli aba, I know ababukeli, they are from different places, they see us. Bazame man basilandelele. Yazi Mr. Getye, ngendlela endimva ethetha ngayo, le show lena ize izonceda the young generation. I get an idea method. Kuyafuneka sike senze just one lousy show. Sike sibize NYDA, sibize National Lottery, sike sibize abantu from Unilever, yabo sibize abantu the likes, abantu abangakwazi ukuthi na bancede ama artists. Even ama music distributors, yabo i-promoters, zike zize apha kwi-show, zike zizonika ama artists ethi kuthena what did they have to do ukuze ba reach that level. Because apha size kuzokhulisa. At the same time, mna nawe, we don't have powers to do that. So we have to call abantu likes of umasipala wethu Disrak, yabona, sike sibathathe sibabeke apha osisiphokazi, yabona njalo, sithi mabacebise those young generation ukuthena ukuze siyofika pha singenza njani. Uyayibona? So inhlaba umqhelele lethethwa ile ndoda iyafuneka nje sike sibe ne-hour on that day zihlangane zonke zibe lapha, uyayibona njalo, zicebise sibone ukuthi namhlanje akho nto singabuphi singaphuma nayo na. And the other thing, kuyafuneka sibe nayo email address. Yes, sibe by ama artists ezokwazi ukuthi na abhale i-stories zawo, then thina we take as stories and distribute to those abantu abanganceda, uyayibona njalo. Maybe they can come up with something. So that's my suggestion. I don't know, but ke since sene artist, let's not focus on that. Let's focus on him because yes. Before to story sakho kakhulu. So ndikhalela ke ngoku ukuke ndive kuwe as uli artist ulilo. Leliphi i-artist kulama artist asephumelele okhalela okanye othi xa uzibona uba ndingathanda ukusebenza nalo muntu okanye lo muntu uyi-role model yam. Yeah, like into endingayitsho ngoku njengoba sendikule journey lena ndi-inspirisha abantu abaninzi, because like istyle endaqala ngaso before ngoku asisafani nesi endiqhuba ngaso ngoku, because ndithatha ii-skills kubantu aba-different. Like here we copy and paste, but ube nento encinci nje oyitshintshayo, you know. So ngoku ndi-inspirishwa abantu abaninzi. As I said, uba xa ndiqala I was inspired by MT. He still inspired me. He still inspired me, right? But now, njengoba ndani-inspirishwa nguye, ndaqala ndalandela umculo we-hip hop ngokwe-history yawo. I ended up ndifumana nabanye abantu, yabo. So now
Njoba sengiqhuba nami I got in touch to umculo kaNSTC. Oh. So and as I got in touch to his music, zininzi into azi-inspirisha ngazo because that boy usuka phi apha eThekwini phi kwindawo ekuthiwa kuse-O21 like ngwalapha eSouth Africa, but now he's going big places. Wow. Umfumana ko-New York, ko-London, like akho lapha ngayikhona, but he's from here. Wenza le hip hop le ndiyenzayo. So mna ndinale ego leyo yokuba ndingafana naye, like ndingapheleli kule country yam, but still I'm willing to explore this country, but not yona kuphela. All over the world. Yeah. Okay. That's powerful. That's powerful. That's powerful. So Ntshumayelo, he is my role model. Wow. Injalo ke babukele emakhaya ubhuti usemlula usemncinane, but he's doing imsebenzi wakhe ngokuthi asikhulise italente lakhe, utrya uzama ngandlela zonke ukuthi aveze italente lakhe ebantwini. So siyathandaza simcela bosomabhizinisi nyani ke bantu abahleli bama event ningabalibali ba ni support usikisiki luphethe italente kakhulu, especially ke italente wena Mr. Nomazombelana. Andizuthi xa lihleli nisonge izandla. Yes. Ndicinga bafana ba italente yami izovela ngoba nisonge izandla. No. I need to do something ukuthi ndiphakame nami ndivele ebantwini. Lento once wakha ifoundation uza ke ngoku nansi ifoundation yami, so sendidinga ke ngoku ukubekelelwa istela so that izokwazi lento ndiyakhayo ukuthi ikhulipeke phambili. Yeah, so the title of the song is What For. The reason I chose to perform this song, it is not based exactly on me, because as artists we're not doing music for us. Yeah. We're also doing it for people. Yes. You know? Yeah. I know I'm still young. Yes. Good. I haven't experienced what I sang about on that song. I Okay. haven't experienced it. But yeah, it is because now I'm saying Dala, I can see it in the Okay. Okay. you know. So ke ngoku ndibhalile le ngoma lena, like even if ndingenza music video wayo, maybe ndingathatha nje abantu abangawo actor, not mina ngamane ndivela nje njengomuntu oyiculayo yabona bonakala ngaku, otherwise anga experience la nto ngicula ngayo pha. Wow. Quite interesting. I'm doing music for people, and also ndwenzela mna ke ngoku. Okay. Yes. Hi. Let's hit it. Let's see. I made up my own mind now. Have to pick up my own sides now. I think I'm running out of time. If she hate a nigga, then she better let go. Oh, you play my own feelings for what, shout, because I'm doing everything you need for you. Every time you feeling all, I'm always there for you. Oh, you play my own feelings for what, shout, because I'm doing everything you need for you. Every time you feeling all, I'm always there for you. Oh, oh, yeah, it was all asleep. I was so in love, I even had a dream. Yeah, that we had some kids, private jet took us to the moon. Yeah, just to see the view. Yeah, I wish I knew that none of this was wrong. Yeah, I was seeing paradise, but you brought all the rules. Well, I thought we were on the same path. Clearly you were seeing different things. I have to practice to live without you. I write these nice songs to forget you. Since you left me, I'm over stressing. I be feeling so down, shawty, deep down, shawty's like it's dead me. Girl, we just really fucked up. On this matter, there's nobody who gon' kill me off. In my mind, nothing really makes sense. In my heart, I be feeling so cold. Hey! What a song. What a song! What a song! Yes. I'll feature you. In a maskadi koto. I don't care. Mfowethu i theme ediphika ngaka
ube usithi zange wena wayi experience. Yes. Ukwenze izinto onozinothisileyo noziqapheleyo ukuthi man, I can write this song so that because izinto endizibonayo okanye izinto endizibona zisehlela abantu bangakwazi ukuthi bahilishe through this song. Yeah, the day I was writing this song, it is because of the people around me. You know? And number two, I watch TV shows a lot. So TV shows gone and I was buzzing a message as it so ndine-content ezinjalo manje ndizibukela. And number two, I have people around abazi-experience into ezinjalo. Yeah, like so loo nto yandenza ndakwazi ukuyibhala ingoma yayimpumelelo. Okay, mfowethu, ngenxa yexesha sizocela ukuthi nanku umbukele ekhaya ubukele njengangoku ngiyisilapha e-studio. Ufuna ukwazi ukuthi ke ngoku xa ifuna ukubhuka mhlawumbe okanye uhamba nesithandwa sakhe so ufuna uyolandisa mhlawumbe benza kuthiwa zindoni xa zibiza ze-picnic apho mhlawumbe there is party nyana angenza njani uku-invite okanye ukubhuka for ukuthi uyoperforma kwindawo ezinjalo? Okay, the first thing engaqala ngayo ndiyafumaneka kwi-Facebook page yam King Speech 80s, you know, ndiyafumaneka TikTok in the King Speech. Yeah, also ndiyafumaneka ku WhatsApp 0734066589. Okunye ndiyafumaneka ku Instagram, ndiyafumaneka ku Twitter, I'm King Speech. My email usphilisozanazo57@gmail.com. Wow. Siyabulela babukele studio ngenxa yexesha elincinane elisiqhawulayo. Sinelakhi kwezinsuku izama artist abangamadoda. Kodwa ke sizoke sibe nawo nabesifazane. Apha ke kusifuna ukwazi ukuthi wena ungubani kwamukeleke wonke umuntu. Ayikhethi artist, ayikhethi noba ungusomabhizinisi, noba wenza into, noba ungumntana esikolo, noba ungutitshala. As long ufuna ukwaziwa wena ubungubani, you are welcome ukuthi uze elantikeni e-studio sizokwazi iSouth Africa yazi kabanzi ngawo ukuthi wena ungubani. Ningalibali ke babukele emakhaya arabuze